Parikanang Bali. Lajeng pinaka putrané sira Ki Balian Batara Angresta ikanang jagat. Kakè Balian, Yayu Tiki. Muda-mudi samuha wiprayang langsung marikanang désa pradésa. Pecahakena yayirku prasamuya, pecahakena jatmu prasamuya. Wah. Mabener, kaka, mabener. Enak. Angké amit dikanang tetatakan marikanang pradésa. Bocah wong sama. Ayo, nang pariata, Yai. Siswane lagi bolehan batu. Ayo. Loh, mangkat. Batu maring pradésa. Mangkat, mangkat. Cicing apa piayung ana temenon. Tangis, tangis alon. Liu, liu banyak. Tangis ora. Tuh, cicing. Yo, kuping keladene mana? Cekelu wong, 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 wong. Ku memang ngene wong. Nah, panggil dulu. Wayan, jeg mau besliap gumi wayan. Tuh, sajanya nih, Bapa. Oh, liu rasane, aduh. Liu anak tetangga aduh, orang ci nenek. Aduh, kéngkénnya nenek. Duh, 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 duh. Ida Sang Maharaja. Mangwi praya mangkat jani. Kemu ka jagat Semarapura. Tuh, lan jalan, lan jalan, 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 jalan. Wah, sampun. Sira Ki Balian Batur Angrista ikanang jagat Mekriman. Ya, tumangke sira anak agung, Madé Agung. Wipraya pedek tangkil rijeng Keraton Semarapura. Sapa kadi? Aduh. Kéné suba iraga. Mamargi kandini. Dija kadén apa beliné? Beli! Beli! Saya bantu beli. Wéh, ci. Petang ban cibin, Pok. Sorry, Li. Tuh, kéné liang atin dini. Mamargi kadi jagat Semarapura. Gemah ripah loh jinawi jagat dini nyantutu. Nah, pang sing kasép lan jalan tangkilin Ida Dalem tetuh. Oi, Ratu, Ratu. Urus, urus, medal, palungguh cokor Ratu Lengking Sregi Sriman. patut. Duh, dados wénten. Oh, anak wau rauh niki. Durus, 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 durus. Ayo, nunan jeraku. Waduh, kasamuaken yaya diki. Sira wana agung madé agung wau bedhek tangkil ri Jang Sri Naréndra. Alunguh, alunguh, alunguh Sri Naréndra. Ngapanan ayo. Waduh, sugra titiang Ratu. Aksi sembah pangabaktin titiang. Nembé titiang rauh mriki ring ajeng Palungguh Cokor Ratu. Uduh, kita Déwa Agung. Apa ana rakat kang kaginu kita? Menawa kana baya, kanimbé anak-anakan mahanang jagat mengwi. Sugra titiang taler ngojah. Nah, Déwa, Déwa, Déwa. Anak Agung Madé Agung. Apa ya mirip? Kéngkén ya masih mirip, Umin. Oh, manirané ditu di jagat Mangwi né. Nah, ané jani lan orahang, orahang kapining manira. Siah, Déwa, Déwa Prabu. Kasamuaken, Kyai Diki Anak Agung Madé Agung. Apa? Baya gering agung yadin iba marikanang jagat Mengwi. Yata sira Ki Balian Batur, yata Mangkusari. Sugra titiang ngojah. Inggih Ratu, Ratu. Jagat Palungguh Ki Ratu rika ring Mengwi. Karista kakena bencana kering agung olih Kyai Balian Batur. Mangké ing ulun sampun ngutus utus. Lamakana sida kamejahaken sira Ki Balian Batur. Nah, sané mangkin titiang sampun ngutus duta. Ipun Ki Bendésa Gumiar mangda mrasidang, mangda mangipun di Ki Balian Batur. Kékéwanten lacur titiang Ratu. Panjenengan Puri Mengwiné Ki Pupuk Jaya ten sida ngumatemipun di Balian Batur. Mangké ana wacana sira Ki Balian Batur. Yata Ki Balian Batur sida pinejah dening pusaka marikanang jagat Semarapura. Tuh. Sané mangkin Ki Balian Batur mabaos. Sané mrasidang mademang Ki Balian Batur tuah asiki pajenengan ring puri driki Ratu, ring puri Semarapurané Ratu. Yata maka ngaran Ki Selisik Ki Narantaka Ratu. Dané mrasidang madem wantah Ki Selisik Ki Narantaka, yan ka Ratu. Oh, bedil sané madaging mimisné rika pajeneng ring puri riki Ratu. Anak Agung Madé Agung. Mapan salah yata parilaksana kibalian Batur. Wenang ingsun mangké mawéhaken ikanang danda. Nanging sikanang pusaka, Ki Selisik, Ki Narantaka. Yata sira Déwa Agung Anom sirikan bipraya. Oh, mejahaken sira kibalian Batur. Nggih, yén kadi sapunika, Bos. Oh, sané mangkin wenang nyan manira nimakang danda ring kibalian Batur, sawiréh pelih yan pajalan kibalian Batur. Nggih, yén kénten sané mangkin, Ki Selisik, Ki Narantaka icén. Icén manira kapining. Sakéwala, sakémaon, ampurayang. Indik pusaka punika, Ida putran titiang Ida Déwa Agung Anom Sirikan, sané jagi munut mrika. Mejahang mademang ibalian Batur. Ya, kian mangkana, nung ya, ya, tiki maharaja. Ya, enak kian mangkana pascat kena kang pahuman. Segera. Déwa Agung Madé Agung. Nggih, kénten lurus kula saratu. Ratu. Yakinlah nak tut uri lampah sira tuan. Juraga. Inggih titiang Ratu. Ayununaning parian. Gantian madur gama ikanang jagat. Inggih Ratu, inggih. Enak, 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 parwatek sikep Semarapura bersama. Inggih Ratu, mangda titiang naokin. Sigra. Wah, ada sikep-sikep Semarapura kemudian. Awet sejatine. sisian sira Ki Wayan Batu. Sapa ingandika dateng mriki? Ya, ya, tiki sikap marikanang Semarapura. Ya, tubi pramu jah pokita lawan sira Ki Wayan Batu. Wah, kancan bobah pokita. Ini. Waduh, kancan rama singkan ayu putra. Duh. Niki mangkin Ratu gelising dewa gelising kinarantaka rahayu nenaning kawingking cerku. Nggih, Ratu. Waduh, sangaran sika sira. Dewa Agung anu sirih kanadian tepati kanang paditis. Mangkin gelising Ratu, mangda ten gelising. Bos, oh, kalah niki gelising, gelising, gelising Ratu. Waduh, kana sampun tepat kana paditis iki. Waduh, waduh, waduh. Waduh, sira Ki Balian Batur. Waduh, waduh, waduh. Waduh. Mriki Balian Batur tu. Mangkin gelis Ratu, mangkin gelis. Kawingking ceraka, kawingking. Aduh. Waduh, angran sika sira. Waduh, mawas, mawas. Ya, diri sampun tepat kanapa ditis niki. Wan Batur, Wan Batur. Ini sira Wan Batur. Napa sudahné? Aduh. Séda masih Wan Batur. Séda, séda. Séda. Mara petitisna ambu gedé totonan. Wah. Gedén munyin. Oh, bedil totonan. Bedil totonan. Pusaka bedil itu. Oh, bener. Sisi Kinarantaka. Mara ningeh munyin kéto. Lah, sisian Walian Batur mati kéto. Tuh, kéto masih pianak-pianak I Balian Batur. Kéto masih kurenan ané dakat I Balian Batur mati. Nah, nah, né jani kawang malu né atur ayah. Kirang langkung ampurayang. Titiang yéning titiang wénten iwang, titiang nunas karena sinampura lancar. Gingsir, gingsir, sinampura parama santi. Om Santi, Santi.